Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi bersama channel Automantul ya teman-teman. Teman-teman, kali ini saya akan memberikan tips kembali kepada teman-teman bagaimana cara melakukan penyetelan pada kap mesin, teman-teman ya. Jadi kap mesin itu ada setelannya. Setelannya itu adalah dua karet sebagai sebagai dudukannya teman-teman. Jadi ini kan kita bisa lihat ya teman-teman ya. Nah, ini ada jarak antara kap mesin dan bumper. Nah, ini. Nah, sebelah sini juga. Nah, jadi kalau teman-teman nanti melihat untuk mobil teman-teman itu ini ya terlalu renggang atau terlalu rapat. Nah, kalau dia terlalu rapat, efeknya nanti itu akan menimbulkan bunyi teman-teman. Saat teman-teman mengendarai kendaraan atau dalam kondisi mesin hidup, sedang jalan atau tidak jalan, ini nanti akan bergetar bunyi kalau dia terlalu rapat ke bawah atau terlalu longgar setelannya. Jadi setelannya harus disesuaikan saja untuk jarak antara kap mesin dengan bumper. Nah, bagaimana cara melakukan penyetelannya? Oke, saya akan tunjukkan kepada teman-teman. Kita akan buka dulu bagian untuk kap mesinnya. Oke, nah kita tarik kembali tuas kap mesinnya. Oke teman-teman ya. Jadi nah begini, kita buka. Oke, kita tarik dulu ininya, kita pasang. Nah, oke teman-teman. Nah ini dia. Jadi di sini di bagian kap mesin, di bagian besi palang ini ada karet satu. Ini dia. Dua, satu lagi. Ini. Jadi cara nyetelnya gampang teman-teman. Seperti yang tadi saya sampaikan kepada teman-teman. Kalau nanti ya teman-teman melakukan penyetelan, kalau ingin meninggikan menjauhkan jarak antara kap mesin dengan bumper, tinggal teman-teman putar ke kiri. Nah, dia kalau ke kiri dia akan naik teman-teman. Kalau teman-teman putar ke kanan, dia akan turun. Nah, seperti yang saya sampaikan tadi, kalau kita memutar ini dengan cara ke kanan, kita turunin. Nah, seperti ini kita akan tes seperti ini. Nah, maka nanti akan terjadi seperti ini teman-teman, yang saya bilang tadi akan kalau terlalu kerapatan dia akan bunyi teman-teman, seperti ini. Nah, ini kalau dalam kondisi mesin nyala atau dalam kondisi kita bawa jalan, maka akan menimbulkan bunyi. Nah, karena tidak padat kondisinya. Nah, ini dia. Nah, ini teman-teman ya. Jadi kalau untuk standarnya atau untuk amannya, ya sesuaikan saja jaraknya agar tidak menimbulkan bunyi, teman-teman ya. Kita akan coba buka kembali untuk tuas kap mesinnya. Oke, kita setel kembali. Tinggal diputar ke kiri untuk menaikkannya. Dan jangan terlalu tinggi juga ya teman-teman. Karena kalau terlalu tinggi nanti akan terlihat terlalu renggang antara jarak kap mesin dengan ini. Sesuaikan saja. Jadi nanti teman-teman bisa memastikannya dengan cara menutup kembali kap mesinnya. Dilihat kondisinya, kalau memang sudah tidak berbunyi. Oke, kita akan tes tutup kembali ya teman-teman. Bagaimana hasilnya? Nah, seperti ini teman-teman. Oke. Ini udah tidak terlalu jauh jaraknya teman-teman ya. Nah, ini juga. Cuma sepertinya ini dan ini. Oh, maaf.
agak ketinggian yang sebelah sini teman-teman. Kita turunkan dulu yang sebelah sini sedikit ya teman-teman ya. Oke, tadi karena ada terlalu ketinggian jaraknya, kita putar ke kanan ya teman-teman, agar tidak terlalu ketinggian jaraknya. Oke, nanti terlalu banyak, maka nanti akan longgar kembali dan bunyi. Kita putar secukupnya saja. Kita tes kembali untuk hasilnya. Oh, terlalu longgar teman-teman. Oke, kita tes lagi teman-teman. Kayak ini maksudnya kita naikin lagi. Ini kita naikin sedikit. Oke, udah cukup. Kita tes lagi hasilnya seperti apa. Jadi intinya teman-teman, disesuaikan saja ya. Oke, jaraknya segini udah kurang lebih segini dah. Oke teman-teman ya. Nah sekarang kita tes apakah ini untuk jaraknya itu kelonggaran atau tidak. Oke, padat ya teman-teman ya. Nah seperti ini. Jadi untuk jaraknya ini dia. Nah gitu. Udah oke. Oke teman-teman, mungkin itulah informasi yang bisa saya berikan kepada teman-teman semua. Semoga video ini bermanfaat. Oh ya, jangan lupa untuk dukung terus channel ini dengan cara subscribe, like, komen, serta share video ini jika menurut teman-teman ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses untuk kita semua.